Kristjan Saart, uuest hooajast tagasi Pärnus. Millised on esimesed emotsioonid ja mõtted? Selles suhtes emotsioonid on head, et koju on alati hea tagasi tulla ja eriti siis veel, kui ootab selline meeskond, kus olen varem mänginud ja mis ma läksin siin napilt pool aastat tagasi, läksin Pärnust minema. Et meeskond nagu väga muutunud ei ole, et tuumik on sama ja poisid ütlesid hästi vastu. Ja suur pluss on muidugi see, et saab Premium liiga tasemel mängida koos Pärnuga. See on nagu väga positiivne. Oled meeskonnaga esimesed kolm trenni ka kaasa teinud. Kuidas mulje on sellest uutest lisandujatest ja praegusest meeskonna hetkeseisust? Tundub hea, et poisid on tuhkiga peal ja kõva töö käib selle nimel, et hea tulemus jõuab teha. Et ma arvan, et meil on vajalikud mängijad ja vajalikud olmetingimused on olemas, et hea tulemus teha jõuab. Millised on individuaalsed ja meeskondlikud eesmärgid uueks hooajaks? Meeskondlikult kindlasti kõik räägivad ja muidugi kõik tahavad ka, et Pärnu püsima jääks, aga muidugi mida koht ülespoole on seda parem, et läheme kindlasti, mõtleme kõrgelt ja lähme head tulemust tegema. Ja individuaalselt? Individuaalselt ma ei ole endale see aeg mingit väravate hulka ette mõelnud, aga kindlasti tahan lüüa palju väravaid ja aidata meeskonnale hästi mängida. Et muidugi sinna 10 väravat oleks päris hea. Homme Narva Transiga esimene mäng. Mis ootad mängust? Kindlasti oleme võitme, et alla 3 punkti tagasi tulla ei taha. Et kindlasti Narva on väga tugev vastane ja vene poisid on alati tuhkiga peal. Aga lähme võitlema ja ma arvan, et me tuleme 3 punkti tagasi. Selge. Ja mis sõnum on fänidele uueks hooajaks? Et tulge meid ikka vaatama ja loodetavasti saame teid hea tujuga tagasi koju saata. Selge, Kristjan. Aitäh ja edu uueks hooajaks. Aitäh.